Ҫак ҫул Чӑваш Ен культуришӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Тӑван литература классикӗ, вилӗмсӗр Нарспи поэми авторӗ Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитет. Ҫак пулӑма тӗпе хурса 2012 ҫула Константин Иванов ҫулталӑкӗ тесе йышӑннӑ. Сӑмахпа ҫеҫ мар, ӗҫпе те тивӗҫлӗ ирттерме палӑртнӑ чӑваш классикӗн ҫулталӑкне. Тин кӑна-ха Чӑваш наци конгресӗн делегацийӗ Слакпуҫне ҫитсе курчӗ. Тӗнче шайӗнчи классикӑн Константин Ивановӑн тӑван ҫӗрӗ, Пушкӑртри Слакпуҫ ялӗ чӑвашсене темле асамлӑ вӑйпа хӑй патне туртать. 2015 ҫула Чӑваш Республикинчи вилӗмсӗр поэтӑмӑра халаллани вара пире ун пултарулӑхне ҫӗнӗрен тӗпчеме, ун ҫине тата та анлӑрах пӑхма хистет. Ҫакна шута илсе Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем поэтӑмӑр ҫуралнӑ тӑрӑхра пулса курчӗҫ. Чӑваш классикне халалланӑ ҫула ҫӳллӗ шайра ирттересси пирки унӑн ентешӗсемпе сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш наци конгресӗн президиумӗн пайташӗ Эдуард Бахмисов ял уявӗсене нимелле майпа ирттерессипе самай пуян опыт пухнӑскер, чаплӑ поэтӑмӑра асӑнса ҫу уйӑхӗнче тӗнче шайӗнче пысӑк уяв ирттерме май пуррине каларӗ. Унӑн шухӑшне пурте ырларӗҫ. Хӑнасене Слакпуҫри музей комплексӗпе те паллаштарчӗҫ. Ку пысӑках мар ялта тӑватӑ музей. Константин Ивановпа Яков Усай еткерлӗхне чыслӑн упранӑшӑн хӑнасем чунтан савӑнчӗҫ. Кунта килсенех сывлӑшӗ те урӑхла пек, йывӑҫӗсем те урӑхла пек, ҫыннисем те урӑхла пек. Чӑн та, чун савӑнать. Эпир хамӑр чӑвашлӑха туя пуҫларӑмӑр тата ытларах. Кунта килме эпир тахҫанах ӗмӗтленнӗ, шухӑшласа пурӑннӑччӗ хальччен. Халь ӗнтӗ Чӑваш наци конгресӗ тӑрӑшнипе эпир ҫакӑнта ҫитрӗмӗр. Хальччен кӗнекере ҫеҫ вуланӑ пулсан эпир Константин Иванов ҫинчен, унӑн ҫуралнӑ ҫӗршывӗ ҫинчен. Халь эпир ҫакӑнта тӑратпӑр, темле асамлӑ вӑй пирте чӑнах та. Пӗрле вӗрсен хапха та уҫӑлать теҫҫӗ халӑхра. Пысӑк ӗҫе пуҫӑннӑ хастарсем палӑртнӑ уявсемпе мероприятисем пуян та усӑллӑ пуласса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Зоя Яковлева.